To, neli ta apor en-elo. Minute 5 bak si enchotpo. I can see many students from Diphu Government College, right? Okay. Thank you for coming. And then I know long speech will often make you bored. I know that very much because we all have been in that place some time ago. But then I tell you, my friend, being a good listener will take you a long way in your life. So just tell yourself, just put your hand on your heart and then just tell yourself, "I'll try to bear all this, you know, whatever it takes." And then I guarantee you it will give you big things in your life. Si chethan ling sita, pini lapuson apor keme Any Karbi Live pen ingdeng phli, mate ningkan phli kechok, labangso arni katalon along neliphan sitame, lapen nelitum ajirpo, jirpi atum aphan sitame nangkepha pen, nong-e nangpajir pen kechenglok, manpeng kipi, lamdun keme nangkero pen kechenglok, ason keme keme nangpajir thek apot, Any Karbi Live aphan ta choro, lapen keklemdun abangphu bangphi, kachepaduk abangphu bangphi karjapluk atum an aphan sitame ning aklong pen choro lapen hirjume pajirlo. Any Karbi Live labangso news channel ansose paphrang nang, ansose pathe nang, ansose pading nang, ansose pathek pare nang, lapen ansose det longri khei aphan ansose akeme asai keklemji along ahirjume pado nang. On this beautiful occasion, I would like to congratulate the Any Karbi Live news channel for having the ability, for struggling all these years to complete this fourth foundation day. I know it takes very much to strive this long time. And obviously, definitely, it is a teamwork. Each and every one of you have contributed a lot, just as the CEO have expressed. I have seen he was being emotional while praising his, you know, team. So only he knows what was going on inside his heart or his mind. But then we all can feel, you know, when your team is with you, when you work together as a team, no, nothing can deter you in your life. So I can see you have been working as a very big team, as a very great team, and obviously, definitely, you have come to this beautiful fourth foundation day. So, in one word, congratulations to all the team of Any Karbi Live. Lapen non adunthu alam abang lalo, pini nong-e nangpajirpo along abangke aphrangsi neli karju abangke Any Karbi Live a CEO aphan karju abangke kopi anong-elo pusi neli arjulo, athema nong-e kachodengpo abangke isi thedung alam pinangpo, lapen leadership pu laso angthek kachelong, laso recognition kachelong ke lake apor nangkok, decade isi mate ningkan 10 anbak apor nangkok tahai. Athema leadership pu ke lake elongso aphan kali, lake time tested pu abang pu do. Ningkan ningkan angbong ta nangli methang akamatha ideology, a principles, ot adu chelarle pin, mathathip mangthip, chejorje pin pen karjapluk thek, halapuson angthek klang nangji, lapen lake klangji aphan ke lake ningkan isi hini angbong klang nangji, lake ningkan 10 bak ke apor nangkokji. Ba lapen lake ong. Lasi alangli nangthanlo, emerging youth leader pulo, si emerging pulo tangte non si kethurmi. Oh, pusi la pulo tangte chodengdun hai pu alam lo he. Non si kethurmi, non si on the process of making a leader. So non si inut asongja kemanji aphan angdeng dambomlang pusi isi nangpangtheklo, aso a-recognition mate angthek nangpilo apotsi la-an abangke chodengdun haiji, athema bor-i ta bor-idun bomlo lapen labangke isi ning nangkapathe, isi nangkarchakdun pusi neli abangke chehokponlo. Lapen ethengno amat nangrolo pulo tangte neli, koson ma pu ho, emek kopusi kelang nangji ma, kosonsi kedo nangji ma, laso abang adi kachechakno isi dodo, kachechakno ba ning oi chechakno abang kali he, seta isi do, isi nervousness dodo. So, I was telling, when I got a call from the CEO of Any Karbi Life that I would be awarded with, as a emerging youth leader, so I thought I could, you know, accept this award because I know to be recognized as a leader and then to, you know, to be able to accept an award, it takes time. And I say leadership is about not compromising your leadership, not compromising your ideology, standing strong for long time, and not selling yourself. You know, there are lots of buyers who are trying to manipulate and, you know, take you to some other direction. But then a leader is the one who doesn't compromise with his ideology, his, you know, ethics. The characteristic of a person being tested for a long time, it makes you a leader. But then I'm still young, and then roughly I have been involved in the social activities right from the year of 2010, because I passed my matriculation in the year 2009, and then I got admitted in Guwahati B Borooah College, and since 2010 I was involved in social activities. So it's been long time, not very long time, but it's been long. And then to get this recognition, it's of course a great time. It's a privilege for me to, you know, get this recognition. And then, you know, CEO of Any Karbi Life, Mr. Rongpi, have been praising me right in front of me. And you know, I often get nervous when people praise you right in front of you. I, you know, often don't know what should be my body language, where my eyes should be. So this kind of nervousness I used to feel, but it's okay. Yeah, it's a great time. Thank you so much, Any Karbi Life and team, for this, you know, big recognition. And then I will just hope to live up to the expectation of your team and then the expectation of the community at large. And then I sort of guarantee that this team will not regret for presenting me this award. I will just stand strong. Thank you very much. Lapen adunthu abangke alamthe ke neli ahin pen than unji ke avelo. Jasemet media atum aphuthak pulotangte neli ke kethan dunji abang kali, muthe ning kerung dun thekji mene pu alam chotlo. Mohet nelitum klemrappetlo, Sersing Bey akehai tame thanponlo. Media pulotangte jong chinilo ke fourth pillar of democracy. Pulotangte isi democratic adet along anujok pulo, anujok pulote chinilo, anujok pulotangte jong chinilo, anujok kavelote kekreplo ahem masi. Laphansi anujok pulo mati. Alam thepik anujok pu abang alam arjang tang nangnak seta anujok pulotangte lake lale kavelote kekreplo. Non India along abangke media pulotangte nangkangdai so kalilo, hala chiki kachiki mo avelo non abangke. India a media aphansi chiki athai avelo non, lapu-an angdeng nangleroklo. Chethan leroklo, hala 2000 a note nangkeklang ahut, 2000 rupees a note nangkeklang ahut, laso note alongsi microchips do pu-an ta kethanlo mati di, hala Zee News along. Pine a chips do, pine laso tangka ke nahok le varphit patu joi sita lake jok ta trace un lasonsi ningje thap ningje pu lason ta penang an media along dolo. Non India pen Pakistan ron chedan bom ahut anta lam kethan ta ploklo. Ha Islamabad bethe betha ta India ke capture detlo, hadak cherai em detlo, pon ta news ke le thailo. Chiki thai le lapuson angdeng si dolo. Lapuson apor ahut India along sitame, antame arjap kluk, arjap kluk a media atum do. Ko-an akeduk kesung angbong. Hala chiki athai avelo, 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 ta nelitum abang arjap thekji pu atum do. Si lapuson apor ahut neli Karbi Anglong aphuthak, mate Karbi Anglong a-context along kaningje kangtung abang lapulo. Dolo, athema lake media kodet dolo, song along ta, rong along ta, nahok along ta aki pen aki lo, black and white ke lake dolo, akimi ke heno ke dopo. Sonsi media along sitame, komatne aphan ning chetheno dak ta do, dokok tahai, sitame, ning kachethe atum ta dopo abang ke, itum dak Karbi Anglong ta theklonglo. Sonsi, dak pini NE Karbi Live, lapen ongdung dak digital forum along penang an atum aphan abang ining chethe un lapuson angthek abang theklong, lapuson apotsi ining arong. Lapuson apotsi lahelo, neli ahin pen athe ke-ong alam kethanji ke avelo, jasemet abang ke pini ove kimi angbong pen pusi jasemet ke nanghoklo, laso recognition nangpilo apot, neli jasemet ke ove kimi atum aphan neli pen arta jum thumuchot atum aphan jasemet abang panongpo, neli pen akleng atum aphan abang neli ahin pen kachethan unji alam ke avelo. Since I was awarded with the Emerging Youth Leader, I would just like to focus on students, friends, and whoever have come here who are younger than me. My message to you on this beautiful day is to have a very clear goal and then to sacrifice everything that you have got for that goal that you have. There are lots of things which might come on your way, but then when you have a clear goal, you will definitely reach for that, even though you have no lots of obstacles on your way. So the other day I was talking about, you know, a tiger aiming for its prey. There might be lots of deer, but then when a tiger focus for its prey, the tiger will aim for only one deer. So the tiger will no run and jump for that one goal only. Numbers of deers might come on his way, but then he is not going to look the other way. He is going to focus on only one goal. That's very clear. Lahelo neli kipu tung abang ke lahelo. Neli laso alam ta ningjelo lapen theklongpo non ke internet akai, this is the age of internet, the age of AI. You will have lots of examples, lots of motivational speech on the internet, on AI. There are lots of examples which are readily available for you. But then, you know, sometimes lots of motivation, lots of examples makes you, you know, pointless or valueless. It is, you know, for you to just focus on one, whatever examples you might have. But the only thing is that to have a very clear goal. Akemang jongsi klardaklo pulo tangte, arvi ar-e kelangji aphan ke mathathelo. Hala kopima kelong nangji la mathathippo, lapen laso amonit komatne kethan ta kethan phru pen kek kek theji pu alam ke avelo lake. Athema akemang klarelo ke, laphan longvek nangpo. Lahelo neli puji pu abang ke lasi, jasemet ove kimi atum aphan choningri kangtung abang lahelo. Nanglitum akemang abang chepaklardak non, lapen halaso akemang nanglitum ning kehang ateng lo, laso akemang plengpet tik abang nanglitum damthor non, kek kedet non, lapen mek kejang tame chi-un nang, chi-un nangpo. Nane kelun kekan pine jongsi o nangpo tame o nangpo. Ma komatne abang ke kelun kekan si ning hang pote kelun kekan si apor chipi nangpo. Lapuson si neli pungtung. Non abang ke kemang abang ason kaprek, ta nangkeklem thu abang ason kaprek, pulo tangte dak helo ilitum kiphut phut adim abang ke. Lasi anuttin ta arpu doreplo, media atum ta birta kapaklanglo, lapen kachesong atum ta kachesong along dampo, lo kacharli atum ta lo kacharli along dampo, kekan kelun atum ta kekan kelun along dampo, anuttin ta amethang arpu cheklem replo, pulo tangte dak helo khei kachingthur ke. Ta inut nar atum ta kachesong atum ta klem pame, klem pameme, kekan kelun atum ta lun pameme lapen birta kapaklang atum ta paklang pameme pulo tangte ilitum anuttin ta arpu cheklem pameme pulo tangte daksi khei abang ke akesung nangklangpo. Helo si pini labangso arni keme arni, Any Karbi Live ningkan phli kechok arni nong-e kelong apot tame ning samlo lapen dak kethe keding atum jasemet pet KSA pen ta nangchetongdun, Teron sangho pen chenglok pu Karbi National Organization, KNO pen ta do, se sangho pen chenglok Digital Forum along ameiphu, dunmeiphu pen kechenglok, alanglitum klem rapet atum, lapen ilitum klem rapet be sangho pen dak nangchetongdun Any Karbi Live a-team pen kechenglok, itum song klem rapet jirpo jirpi, lapen Diphu Government College along pen nangchetongdun jirpo jirpi, anparta me Diphu Government College Students Union Society along pen ameiphu, pen kadokave aphan neli ahin pen, neli ning aklongsi pen choro si lamthe ingtonkoklo, kardom. Choro piklo, kehai. Alangliphan manpeng nelitum avedet pusitame kechipi ponji pu ateng pen kachesik along alangli nelitum aphan labangso aman ateng nangkepi apotsi neli choro ingtung. Lapen alangli kopisi keklem ma lake rat atum theklong pronglo.